أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъеца цоги жинде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе рекъараб гӀамаллъун, гӀибадатлъун ккола дугӀа гьаби. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъад. ДугӀа гьеб ккола хӀакъикъаталдаги гӀибадат. ГӀибадаталъулги бищун бацӀцӀадаб гӀибадат абула гьелда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الدعاء مخ العبادة». ДугӀа гьеб бугила гӀибадаталъул кӀоцӀ, ай гьелъул бищунги бацӀцӀадаб. Щайгу бищун бацӀцӀадаб бугеб? Щайгурелъул лагъас дугӀа кида гьабулеб? Лъидасаго, сундасаго хьул къотӀараб мехалъ кӀанцӀула лагъ Аллагьасе. Гьеб дугӀаялда жаниб букӀуна мукӀурлъи лагъасул жиндирго гӀажизлъиялъеги, жиндирго гьечӀеб бажариялъеги, букӀуна мукӀурлъи лагъасул Аллагьасул къуваталъеги, Аллагьасул хӀалкӀолъиялъеги. Гьеле гьединаб мукӀурлъиялда жаниб рияъ гьечӀого, жаниб гӀужбу гьечӀого, жаниб лагъас жиндирго къуват бихьичӀого, гьеб жо ккола хӀакъикъаталда тавхӀидги, гьеб жо ккола хӀакъикъаталда ихласги. Гьединаб баянги кьун хъвад кӀалъалев вуго Файзул Къадир тӀехьалъул муаллиф Ал-Мунавию. Цинги гьединаб къайдалъ гьабураб гӀибадат хӀакъикъаталда гьеб доб кӀоцӀ гӀадин бацӀцӀадаб букӀинеги букӀуна. Гьанже Рамазан моцӀалда жаниб хасаб бакӀ ккола гьеб дугӀаялъ. Щайгурого, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Лъабгоял руго жодор дугӀа нахъ чӀвачӀого къабул гьабулел. «الصائم حتى يفطر». КӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан, цо. Нилъеца бакӀалда цо пикру бе гьадинаб жоялъул. КӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан. Радариса бахъараб къасим ракӀачӀу как ахӀизегӀан, гьев чи вуго дугӀа къабулав чи. Гьадинаб жо нилъеда цоги-цоги бакӀазда дандчӀваларо. Масалалъе, рузман къоялъги буго, рузман сордоялъги буго дугӀа къабулав гӀуж. Цо лахӀзатха заман, промежуток. Амма гъоб нилъеда лъаларо, балъго гьабун буго Аллагьас. Гьединго, масалалъе, арбагӀ къоялъ буго дугӀа къабулаб гӀуж, бакъанил какги бан маркӀачӀу как ахӀизе гьоркьоб заман. Нахъеги гьенибги жеги мухӀканго лъаларо. Гьаниб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصائم حتى يفطر». КӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан гьесул дугӀа нахъ чӀваларила. КӀиабилевги الإمام العادل, гӀадлу бетӀарав тӀадвугев имам, хӀаким. «ودعوة المظلوم», жинда зулму гьабурасул дугӀаги, «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب», гьев жинда зулму гьабурасдаги Аллагьасдаги гьоркьоб пардавго букӀунарила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб цо, кӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан. КӀиабилебги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «للصائم عند فطره دعوة لا ترد». КӀал ккурав чиясе букӀуна кӀал биччаялда аскӀо, кӀал биччалеб гӀужалъ, жиб нахъ чӀвалареб къабулаб дугӀа. Гьаб бакӀазда нилъ кантӀизе ккола, нилъее гьаб букӀунаро кидаго Рамазан моцӀги. БукӀунаро, нилъ кидаго кӀал ккунги рукӀунаро. Гьелда тӀадеги, жеги Рамазан моцӀги бугелъул, кӀал ккунги вугелъул, тӀадеги цоги-цоги цо гӀужал рехсезе бокьун буго дугӀа къабуллъиялда цӀикӀкӀун хьул бугел. Гьагъал киналго бакӀалги данде къан, нилъеца гьаб Рамазан моцӀ букӀаго дугӀаялъе яхӀ бахъизе букӀине. Гьеб ккола сужда гьабулеб хӀал лагъасул. Суждаялда вугеб заман. Ай, сужда гьеб кколаха инсанас жиндир бищун хирияб лага, жиндир гьумер, бищун гӀодобегӀанаб бакӀ хӀатӀал хьвадулеб ракьалда цузабун, гьелдалъун лагъас бихьизабула жиндир мутӀигӀлъи Аллагьасда цебе. Гьеле гьеб бакӀалда дугӀа къабулаб гӀуж буго гьеб, дугӀа къабулаб бакӀ буго гьеб. Какилъ вугеб мехалъ букӀуна гьанлъер сужда, бокьараб дугӀа гьабизе бегьула суждаялда. Ну, шартӀ буго жиб букӀине гӀараб мацӀалда. ХутӀараб гӀараб гуреб гӀажамияб мацӀалда гьабунани как хвезабула гъолъ. Гьанже гьединго аварагасул хӀадисалда босун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Байнал азани вал икъамати», как ахӀун къамат гьабиялда гьоркьоб заман, гьебги буго дугӀа къабулав заман. Гьанже пикру гьабе. КӀал ккунги вуго чи. Как ахӀун къамат гьабиялда гьоркьоб заман батананиги, жив суждаялда вугеб заман батананиги, гьаб кинабго заманги данде ккезабун, Рамазан моцӀги буго, кӀал ккунги буго, дугӀа гьабе. ДугӀа гьабизе барахщуге. Гьеб дугӀа дуда кканани, дица дугӀаялъул бакӀалда цоги гӀибадаталде машгъуллъизе бегьиларищин абун, дугӀаги ккола гӀибадат. Жеги цебехун бицухъе, гьеб ккола жеги бищунги бацӀцӀадаб гӀибадат. Хадубги дугӀа къабулаб гӀуж, гьеб ккола сардил ахирисеб лъабил бутӀа. МаркӀачӀул как ахӀаралдасан рогьалил как ахӀизегӀан чам сагӀат батананиги, лъабидеги бикьун, лъабабилеб бутӀа сардил. Гьеб ккола жиндилъ дугӀа къабулаб гӀуж. Щайгурелъул сахӀихӀаб кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Янзилу Раббуна илас самаи дунья». Нилъер БетӀергьан рещтӀуна дуниялалъул зобалазде, сардил лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа нахъе хутӀараб мехалъ. Ай, нилъеца гьаб бакӀалда батӀаго щинаб нухалъ бицине кколаро, Аллагь рещтӀуна абураб мехалъ гъолъул магӀна нилъеда бичӀчӀизе кколаро, Аллагьасул черх рещтӀунин абун. Аллагьасе черхги букӀунаро, Аллагьасе бакӀги букӀунаро. Алъул магӀна ккола, гьеб ахирисеб сардил лъабил бутӀаялда жаниб нилъеде Аллагьасул дугӀа къабуллъи цӀикӀкӀун гӀагарда букӀуна. Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул баракатал гьеб сардил ахирис лъабил бутӀалъ нилъеде цӀикӀкӀун гӀагарал рукӀуна. Гьанже гьедин рещтӀун абулила Аллагьасул рахъалъан: «Гьал мин саилин фа угӀтӀиягьу». ГьечӀищ гьарулев чи, дица гьесие гьарараб кьезе букӀине? «Гьал мин дагӀин фа уджибагьу», гьечӀищ дугӀа гьабулев чи, жаваб гьабизе букӀине? «Гьал мин мустагъфирин фа агъфира лагьу», гьечӀищ мунагь чуре абун гьарулев чи, гьесул мунагь чуризе букӀинила абун. Хириял диналъул вацал, гьаб ахирисеб сардил лъабабилеб бутӀа цоги-цоги сардаз нилъехъа борчӀулеб батананиги, нилъ кьижун рукӀунел ратананиги, гьаб Рамазан моцӀалъ дида кколаха нилъер гӀемерисел гьеб мехалъ рочӀун рукӀунин абун. Щайгурелъул нилъ гӀемерисел гьеб сардил ахирисеб лъабил бутӀаялда рахъуна сухӀур гьабизе, радакь кваназе рахъуна нилъ кӀал кколел чагӀи. Цо дагьав хехго тӀадеги вахъа, каки-чуриги гьабе, тагьажудги бай, витруги бай. И тем более жеги какда хадуб гьабураб дугӀаги цӀикӀкӀун къабуллъизе хьул цӀикӀкӀараб буго, гьале гьанже вусса Аллагьасде. Дурго проблемабиги рице Аллагьасда, дурго гӀузрабиги рехсе Аллагьасе, хутӀаралги рехсе. Гьаб буго дугӀа къабул гьабизе хьул цӀикӀкӀараб гӀуж, и хасго тем более Рамазан моцӀалъ бугеб заманалъ. Гьанже гьеб рогьалил гӀужалъ, гьеб сухӀуралъул заманалъ, ахирисеб лъабил бутӀа сордоялъул хутӀараб мехалъ, гьеб кидаго гъоркьан тӀадего церехун рукӀаразги кутакалда цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб букӀараб гӀуж буго гьеб ахирисеб сардил лъабабилеб бутӀа. Цо тарихалдасан мисал бачизе бокьун буго. Аль-Халифатул МугӀтасим абулев чи, гьав ккола гӀаббасиюназул, Аббасиди абун тарихчагӀазда лъалал, гьезул микьабилев халифа вукӀана гьав, Багъдадалда вугев. Гьес киса-кирго кодон щванщинал гьал лагъзал росулел рукӀанила, хасго турказул. Гъозулги росун лъугӀанила, хадуб Самаркъанд, цоги-цоги бакӀалде, шагьаразде чагӀиги ритӀун, барахщичӀого гӀарацги кьун, росанила гъос гӀемералъунги лагъзал. Росанила гъол, кутакалда гъол гъоркьан тӀараде щвезегӀан къачӀанила, рагъухъаби хӀадур гьарунила гъозул. Гьанже гъол гӀемерлъидал Багъдад шагьаралда, гӀадамазе бакӀалги къварилъидал, щинаб къоялъ къотӀносан дорехун анурия хьвадулел чубзазул, азул гӀаскаралъул квалквалги гӀадамазе цӀикӀкӀидал, гӀарз бахъулеб буго агьлуялъ гьав халифасе. Асухъеги ун абулеб буго: «Нижее дур гьал рагъухъабазул, дур гӀаскаралъул заралги цӀикӀкӀун буго, нижее шагьарги къварилъун буго, Мун гьаниса нахъе ун, дуего цоги батӀияб бакӀ балагьичӀунани, нижеца дуда данде рагъ гьабизе бугин абун абулеб буго агьлуялъ Багъдад шагьаралъул. Гьазул рагӀиялъ кеп щун, азул рагӀи хӀачӀого абулеб буго гьас, гьав халифаяс. Кинда нужеца дида данде рагъ гьабулеб? Жиндир ругила 40 000. Ай, 100 000 гӀезе, 20 000 камунха, 40 000 рагъухъан вугила жиндир. Нужеца бицунеб хабар щибила абун. ГӀенекке аз кьураб жаваб, аз абулеб: «قالوا بسهام الأسحار». Нижеца дуда данде рагъ гьабизе буго сухӀуралъул чӀораздалъун. Ай, гъолъул магӀна, радакь рахъун, ахирисеб лъабил бутӀаялда дугӀаги гьабун, гьеле гьелъул чӀора речӀчӀизе руго дуда абулеб буго аз асда. Гьанже авги бусурбанчи вукӀана, авги бичӀчӀи бугев чи вукӀана. Гьас данде абулеб буго: «لا طاقة لي بذلك». Гьелда дандени жиндир хӀал кӀоларилаха абун. Гьелда данде жиндир хӀал кӀоларила. Хадуб гъос бана шагьар. Жидеего батӀаго, гъоб гӀаскаралъе батӀаго шагьар бана, гъоб цӀарги лъун букӀана гъоб шагьаралда. «سر من رأى» абураб. Гъолъул магӀна ккола, нилъер мацӀалде буссине абунани, гьеб шагьар бихьарав чи вохизе вугин абун. Ай гьедигӀанги чӀухӀараб, кутакаб шагьар гьабуна гъоб. Гъоб жакъа гъоб шагьаралда цӀар ккола, ГӀиракъалда буго гъоб шагьар Самарра абун. Самарра абула гъолда. Кутакалда туристал хьвадулеб, ну, хьвадулеб букӀана, гьанже лъала рагъ ккун хадуб щиб бугебали. Гьеб шагьарги бана, гьавги гьасул гӀаскарги гьеб бакӀалде бахана. Гьеле гьединаб жиндилъ къуват бугеб жо буго гьаб рогьалилъ, как ахӀилалде ахирисеб лъабил бутӀаялда гьабулеб дугӀа. Ва жеги тӀадеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس شيء أكرم على الله من الدعاء». ГьечӀо Аллагьасда аскӀоб хирияб, тӀадегӀанаб, тӀокӀаб жо дугӀа гӀадинаб. Щиб гъолъул магӀна, щай гъо тӀокӀаб бугеб? Щай гурого, гьеб дугӀаялъулъ лагъ гьес загьир гьабула Аллагьасе жиндирго мискинлъи, жиндирго гӀажизлъи, жиндирго гьечӀеб гьунар, гьелъие мукӀурлъула лагъ дугӀа гьабулеб мехалъ. Цебехун абичӀоха нилъеца, лъидасаго, сундасаго хьул къотӀараб мехалъ, я дарабаз, я цинги щибалъниги уже нилъер хьул къотӀараб мехалъ, нилъ руссуна БетӀергьанасе, я Аллагьила абун. Гьеб бакӀалда лагъасул букӀуна мукӀурлъи унго-унгояб, сундулъниги букӀунареб. Гьеб бакӀалда лагъасул букӀуна гӀодобегӀанлъи, гьеб бакӀалда лагъасулъ букӀуна Аллагьасул кӀодолъи. Дуда кӀолаха, Аллагь, дир гьаб гӀузру тӀаса босизе. Дуда кӀола гьаб балагь нахъе босизел абун. Гьелъ гъоб дугӀа гъодинаб бацӀцӀадаб жо букӀиналъ, гьеб дугӀа гӀадинаб хирияб жо гьечӀила Аллагьасе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. Гьанже хадубги, дугӀа нилъер гӀадат билълъараб жо буго, нилъеца дугӀа гьабула кидаго кида, тӀаде унти бачӀараб мехалъ, тӀаде къварилъи, балагь бачӀараб мехалъ, гьанже кантӀула нилъ, гьанже ратула нилъ дугӀа гьабизе. ДугӀа гъодин гуро гьабизе кколеб. ДугӀа гьабизе ккола нилъ унтунги гьечӀеб мехалъ, нилъее щибниги къварилъиги гьечӀеб мехалъ. Щайгурелъул, Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد فليكثر الدعاء في الرخاء». Жинде тӀаде захӀмалъи, балагь, унти, къварилъи бачӀараб мехалъ, дугӀа къабуллъизе бокьарав чияс жинца дугӀа гӀемер гьабе абе, жив рахӀаталда вугеб мехалъ, щибниги жинде къварилъи гьечӀеб мехалъ. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Мунго эркенлъиялда, рахӀаталда, щибниги къварилъи гьечӀеб мехалъ, дуца мунго Аллагьасда лъазаве. Гьеб мехалъ дугӀаги гьабе, гьеб мехалъ садакъаги гьабе, гьеб мехалъ хутӀараб лъикӀаб гӀамалги гьабе. Дуда тӀаде къварилъи бачӀараб мехалъ, мун ракӀалде щвезе вуго Аллагьасда. Салману Фарисияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьаб жо буго нилъ кантӀизе ккараб бакӀ: «إذا كان الرجل يدعو الله في السراء». Жив рахӀаталда, расги къварилъиги гьечӀого вугеб мехалъ, лагъас Аллагьасе дугӀа гьабулеб букӀун батанани, гьанже гъосде рещтӀана балагь-къварилъи. Гьанже гъос дугӀа гьабулеб буго. Гъосул дугӀа рагӀараб мехалъ абулеб малаикзабаз: «صوت معروف». Гьаб цо цебе-цебеги нилъеда рагӀараб гьаракь буго гьаб. Цебе-цебеги нилъеда лъалеб гьаракь буго гьаб, абулеб малаикзабаз. Гьав чияс дов жив рахӀаталда вугеб мехалъ, дугӀа гьабулеб букӀана, Аллагьасда гьардолев вукӀана гьав. Гьанже тӀаде къварилъи бачӀараб мехалъги гьардолев вуго. Кумек гьабулеб гъосие малаикзабаз. Хадубги гӀенекке, хадуб дов жинца рахӀаталда расги къварилъи гьечӀого вугеб мехалъ, дугӀаги гьабичӀев жиндие къварилъи гьечӀин. Гъодин вукӀарав чи тӀаде къварилъиги балагьги бачӀун дугӀа гьабизе лъугьараб мехалъ абулеб малаикзабаз, гьаб жо нилъеда цебехун рагӀараб гьаракь гуро абун. Цебехун нилъеда лъалеб гьаракьги гуро гьаб. Жив рахӀаталда вугеб мехалъ асда кӀочана Аллагь. فلا يشفعون له. Гьале гьанжецин кумек гьабуларила гъосие малаикзабаз. Гьединлъидал, диналъул вацал, жакъад кигӀан рахӀаталда ратананиги, рахӀаталда ругин кинха жакъад нилъеца абилеб? Буго рахӀат материальный рахъалъ. БоцӀи гӀемерлъун буго, боцӀи гӀемерлъун гӀаксалда балагьалде сорун буго кинабго жо. Щинаб къоялъ рагӀулеб къваригӀел гьечӀебщинаб хабарги, лъугьунел ругощинал къваригӀел гьечӀебщинал жалги, жакъада гӀадин дугӀа гьабизе ккараб заманго гьечӀо нилъеде, цебехун букӀун батиларо. Гьединлъидал дугӀа гьабе, хӀалкӀун дугӀа гьабе. Цинги дугӀаялъул къуват букӀуна. Цоги цо тарихияб мисал бачизе бокьун буго. Гъов Маъмун бин Рашид абулев, гьавги ккола нахъеги долго гӀаббасиюназул чи, халифалъун вугеб заманалъ гьав чи ккола, гьав Маъмун. Жинца Аллагьасул калам Къуръан бижараб бугинги абун, гӀемерал гӀадамал, гӀемерал гӀалимзаби питнаялда тӀамарав чи ккола гьав чи хӀакъикъаталда. Чанги-чанги гӀалимзабазги, цӀарал чагӀазги доб мехалъ асул гӀазабасан хӀинкъунги, ас чӀвалел рукӀунги мукӀурлъана. Цояз прямо абуна Къуръан бижараб бугин абуна, жалго цӀунизе рукӀине. Цояз рекӀелъ батӀияб ккун, кӀалалъ батӀияб ккун гьединги таъвилал гьаруна Къуръан бижараб бугин абиялъе. Цинги къвакӀун чӀарал, бихьинал гӀадин чӀарал гӀалимзабаз, имам АхӀмад гӀадиналха, радияллагьу гӀангьу, гьез гӀебеде битӀун абуна, Аллагьасул калам живго Аллагьги вижарав гьечӀо, гьесул каламги бижараб букӀунаро абун. Гьедин абураб заманалъ имам АхӀмаде, радияллагьу гӀангьу, цин гъов туснахъ гьавуна. МукӀурлъичӀого, хадуй гӀазаб гьабуна, кьер-кьерал гӀазабал, мукӀурлъичӀого. ХӀукму гьабуна Маъмуница чӀвазе гьав имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу. Лъазабуна Маъмуница, гьев чи жинда цеве чӀвазе ккола, жинда вихьун чӀвазе ккола гьев, метер гьев чи жиндихъе вачейила абун. Къаси имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, вукӀанила Аллагьасда хӀелун гьардолев: «Я Аллагь, БетӀергьан, гьав залим тӀаса восе, гьаб зулму тӀаса босейила», – абун. Радал рачӀунел руго чагӀи асухъе гьав вачизе, чӀвазе вачизе. Уже халкъалда машгьураб, цинги киназдаго цебелъун лъураб хвалченги букӀанила, хъолеб бугоха, кутакалда рекӀине гьабураб балалъул гьав чӀвазе вукӀине абун. Нухда ав вачун унеб заманалъ вачӀунев вуго чапар данде. Гьаб къапилаялде, гьав вачун унеб къапилаялде данде чапар вачӀунев вуго, Маъмун хванилан абун зигара базе. Имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, цӀидалъул туснахъалъув тӀадвуссинавуна, амма чӀвачӀого хутӀана къаси гьабураб дугӀаялъ. Гьединаб къуват букӀуна дугӀаялъулги. Гьелъ гьаб Рамазан моцӀ букӀаго, хириял диналъул вацал, хӀалкӀвараб жо гьаре. Цинги дуегоги гьаре, лъималазеги гьаре, жамагӀаталъеги гьаре, цинги Дагъистаналъеги гьаре, тӀадеги жубала нахъоги гьадаб нилъер диналъул вацал Палестинаялъул халкъ кӀочон тоге. Нилъеда тӀасан доба рагъ лъугӀанин абун, рекъел гьабунин абун ккананиги, чанги-чанги хӀалихьатащин жо гьарулел жеги жугьутӀаз дора. НахъегӀанащинал жал. Гьелцинги дозие гьабураб дугӀа нилъеда лъазе ккола, дозие гьабураб дугӀа гьеб ккола нилъего Дагъистаналъе гьабураб дугӀа. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чияс жиндир диналъул вацасе дугӀа гьабураб мехалъ, малаикас абула данде, гьединабго дуегийила абун. Гьединабго дуеги бугин абун. ХӀатта жеги гьеб хӀадисалъе баян кьун абулеб буго гӀалимзабаз, дуца цо пуланаб жо дуе хӀасуллъизе щвезе бокьун батанани, дуца дуегойилан гьаричӀого, цин диналъул вацасе гьарейила. Щайгурелъул, данде малаикзабаз дуе гьарулеб букӀиналъ, малаикзабазул дугӀаги цӀикӀкӀун къабулаб букӀина дур дугӀаялдасайила абун. Аллагьас тавфикъ гьабеги, Аллагьас къуват кьеги, гьал хутӀарал Рамазаналъул къоял гьанжелъизегӀан рукӀаралдасан жеги къуваталда цо яхӀ бахъун, сабру гьабун тӀоритӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.